السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلى نبيه هود وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وبعد. Onvela tumemike Allah subhanahu wa ta'ala ndikumfunila zabu ino mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallama akubanja kwake maswahaba maso tizimpempa Mulungu subhanahu wa ta'ala kuti tsiku la kiyama kati kumanitse naye mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallama pano pa fi taati llahi tahlul haya tilimbuku limeneli albayanu wa ta'rifu bimaani wa masaili wa ahkami almukhtasar allatifi limeneli dalembedwa ndi al-imam al-allama al-faqih Abdullah ibn Abdurrahman Balhaji Bafadli radhiyallahu ta'ala anhu. Mulungu subhanahu wa ta'ala atsangalale nawo. Naam, ndipo tili pa page 73 pamene akufotokoza zokhuza ndi zinthu zimene zimaononga udhu, zinthu zimene zimapangisa kuti udhu wathuwo uthe. Akuti kuchokera mu zinthu zimenezo chimene nchena namba 3 iltiqa'u basharatai, tanena kuti zoononga udhu zilipo folo, ndipo choyambirira natifotokozera momveka bwino kunena kuti ndi kuchoka kwa china chilichonse chimene chimatuluka kuchokera kaya ndi maliseche ya kusogolo kaya maliseche ya kumbuyo chimene chimaononga udhu. Ndipo cha namba 2 tinaona kuti ndi zawalul akli, kuchoka kwa nzeru zikachoka munjira ina iliyonse imene nzeru zingachokere, kungopatula zimene iwo anapatula ma audio amene tafotokozaja udhu maonongeka chifukwa cha kuchoka kwa nzeru. Ndipo cha namba 3 natifotokozera kuti iltiqa'u basharatai rajulin wa mra'atin kabiraini ajnabiyain, kukumana makhungu awiri, khungu la mzibambo ndi khungu la mzimayi, makhunguwo kukumana kabiraini anthu amene ndi akulu ajnabiyaini maso anthu ngukhala kuti achilendo akhoza kukwantirana akuti mine ghairi hairin, popanda chotchinga china chilichonse. Koma ngati anthu angagwirane chanza kapena akhunzana uyu wavala uyuso wavala makhunguwo sana khuzane ayi, pali zovala pakati pawopo kapena mdzanja mu mavala ma gloves bwinobwino ndikumagwirana chanza, pamenepo zizakhala kuti palibe vuto lina lililonse. Zimenezo akuti qaulihi ta'ala, chifukwa cha mawu amene adayankhula Mulungu subhanahu wa ta'ala onena kuti aula mastumun nisa, kapena kuti inuyo mwagundana ndi azimayi. Suratul Maida. Almana anna lamsa yanqudu udhu adh-dhakari wal untha bi shurutin, ndiye pamenepo tikufunzira kunena kuti kugundana pakati pa mzimayi ndi mzibambo kumaononga udhu malingana ndi ma conditions zimene mukafuna kuona mukaone buku lichilima cheda fawaidu thamina mukapeza zimene inshallah fotokoza bwino kwambiri. Ndiye ma condition amene ndi ati akuti number 1 an yakuna bil basharati wal bashara, kugundana kukhali kuno agundana khungu ndi khungu, zitakhala kunena kuti winayi wavala glove ndiye winayi sana vale kena kali konse agundana, pamene potizana kuti udhu si udaonongeke. Kugundanako makhungu awiriwo agundane ndithu yaqinan, motsindikizika kuti panotu mkono ndi mkono agundana palibe chovala china chilichonse, panotu zikuonesa kuti yani chikhato ndi chikhato anthu agwirana chanza palibe chotchinga china chilichonse, amene azanenedwa kuti udhu wawo waduka akapangeso. Akuti zahirul jildil insani, kumene kumaonekera yani thupi la munthu, khungu lake la munthu limene limaonekeralo ligundaneso ndi khungu la nzakelo, mzimayi ndi mzibambo agundane pamenepo, kukhale kugundana ni makhungu agundane popanda chotchinga china chilichonse, pamenepo ndiye udhu wakeyo umaduka. Akuti wayalhaqu biha, maso pamenepo pakulowa pomwepo lahmul asnan, yani usinini, munthu kupita kukagunda usinini wa mzimayi kapena mzimayi kukagunda usinini wa mzibambo, walisani kapena malilime, atingogunda nisana malilimewa, pamenepo ndi muzakhala kuti tuno mwapanga zinthu zosalongosoka, pamenepo zaonongeka, pamenepo udhu wanuwo waonongeka, mukatero kuti inuyo zikufunika kuti so mukapangeso udhu wanuwo. Naam, akuti wa kharaja bihadha, tachosa tikamaina kuti tuno kugunda na makhungu kamena kaya ndi lilimeli kaya ndi usini, tikuchosa pamenepo asinni kugunda na mano, wadhufri kapena kugunda na zikhadabo, washari kugunda na sisi kugunda nisandi sisi linzake, fa inna lamsa kullin minhuma, chifukwa kugunda nisanda china chilichonse muzimeta chulazi kaya ndi chikhadabo kaya ndi dzino kaya ndi sitsi ghaira naqidhin lilwudhu'i, siziononga udhu wa munthu. Naam, condition number 2 ikhtilafu aljins, pakali kuti anthu wandi osiyana chilengedwe, wina ndi mzimayi wina akali kuti ndi mzibambo, ndiye udhu umaduka pamenepo. Ngati ogunda nawo wina ndi mzimayi wina ndi mzibambo tizawuza kunena kuti udhu wanu pamene pa waonongeka mukapangetso chifukwa china kuti mwasiyana. Naam, si azimayi
okauka kapena si azibambo okauka kuti fala nakudha baina ar-rajulaini ende palibe kuduka udhu ngatanga kundani azibambo awiri akumana muzikiti akupasana chanza ndi sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam muzipangana musafa paliponse pamene mungakumane mupasane moni mugwirani chanza ndipo muhadithi ya Mtume akunena kuti no Islamu awiri akakumana ndikugwirana chanza akamasiyana Mulungu subhanahu wa ta'ala amakhala kuti machimo awo awawakhululukira kumene kundiye kupambana kugwirana chanza asapezeke ena ake umakuuzana kuti to iya ikugwirana chanzako zikuoneka kuti ndi bid'a mauze kuti simundawerenge niyo bwino mukawerenge nsomofasa musawerenge motumikira mabungwe musawerenge motumikira zilakolako za anthu olemera musawerenge motumikira zipani muwerenge mofuna chisangalalo cha Mulungu subhanahu wa ta'ala kugwirana manja ndi sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mmenemo ndiye mmene chikondi chimapezeka ndiye ngati ogundana makhunguwo ndi azibambo okauka agundana makhungu kayagwirana manja udhu wawo umakhala kuti siunaduke awe mraataini kapena agundana azimayi okauka apasana chanza azimayi okauka kapena agundana makhungu azimayi okauka pamenepo pazakhala kunena kuti no udhu wawo siudaduke naam wala baina rajulin wa khuntha kapena agundana pakati pa mzibambo ndi khuntha mukamati khuntha ndi munthu amene ali ndi ziwalo ziwiri ali ndi chiwalo chachimuna ali ndi chiwalo chachikazi ndiye munthu amene wagundana ndi mzibambo tizanena kuti udhu wake siudaduke chifukwa mwina mtheka kuti amene ndi wamamuna chiwalo chimene chimagwira ntchito mmene munthu chachimuna ngakhale ali ndi chiwalo chine chachikazi naam au khuntha wa mra'atin kapena munthu amene ndi khuntha wakamugunda mzimayi patizanira kuti udhu wake siunaduke chifukwa mwina munthu amene ngakhale ali ndi chiwalo chachimuna koma mwina kutheka kuti ziwalo zimene zimagwira ntchito mwa iyeyo ndi ziwalo zachikazi akuti lihtimali tawafuqu fil mithalaini al-akhiraini chifukwa mmene mutikhoza kuganizira kuti mwina nkutheka kuti ngakhale ali ndi ziwalo ziwiri koma kutheka kuti chimene chimagwira ntchito ndi chachimunachi ndi wagundana ndi mamuna palibe vuto kapena mwina wagundana ndi mkazi kutheka kuti chimene chimagwira ntchito ndi chiwalo chachikazi ichi kugundana iyeyi ndi munthu wamkazi palibe vuto lina lililonse zimenezo sizimaononga udhu naam akunena choncho ikhtilafu aljinsi kuti udhu wa uduke munthu imene mukugundana chanza pakhale kusiyana wina akhale mzimayi wina akhale mzibambo koma akafanana na zibambo okhaokha kapena azimayi okhaokha tizawuza kunena kuti udhu wanuwo uli bwinobwino manjawo muzigwirana ndithu muzipasana chanza mwachikondi mokwanirisa sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Condition number 3 akuti an yakuna kabiraini anthu akhali kuti ndi akulu awiriwo amene akugwirana chanzawo akhali kuti ndi akulu wal kabirani ndi tikamati akulu man balagha haddan ndi anthu aja amene afika mulingo yustahayani amafunidwa fihi ghaliban mamuna mwina kumuona mkazi kuyamba kumamufuna kuti msungwana uyu ndikumfuna sindikugona tulo chifukwa cha msungwana amene kapena msungwana naye akamuona mnyamatai umati mnyamata uyu ndikumfuna sindikugona tulo chifukwa cha munthu amene zikafika pamenepo ndiye tizanena kuti anthu amene ndi akulu posatengera kuti ali zaka zingati amene ali zaka 15 zokha koma anthu akumati akamuyang'ana akumfuna banja msungwana naye ndiye akulu ameneyo akuneta zizichinga ameneyo akuneta atalikirana ndi anyamata amene mumsunge amene musampange kukhala fitna pakati pa azibambo naam tiphunzire zimenezo ndi sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam avale parada avale hijab ndiponso kumvekako osamveka za China zimene zabwera lero lino zoti akangovala ndi anyamata ndi pamene akuthamangira pamene pajapo mukafune zovala zimene akavala zikumpasa ulemu zovala zimene akavala kawiri anthu sacheuka kuziyang'ana zimene alibe nazo ntchito zovala zimenezo ndi zimene akufunika kuti azivala azimayi azitetezeka azimayi azisamali azimayi azilemekedzeka azimayi aziwopedwa azimayi aziti akaonedwa azipasidwa ulemu chifukwa azimayi ndi amene amagwira ntchito yayikulu yosamala ife amene tikubadwa kufikira kwa azimayi naam akuti falau balagha ahaduhuma ndiye tiyelekeze kunena kuti no mmodzi mwa anthu amene amagwira nawa kapena amene agundana makhunguwa ndi wamkulu otansinkhu anthu akumatha kumamusirira naam akuti wafika yeye hadda shahwa msinkuja wena kuti anthu akamuona akumati na msungwana uyu ndiye ndikumufuna sindikugona tulo chifukwa cha msungwana amene walamu yablughul akhar kumachita kuti mnyamatai ndi mwana zaka ziwiri zaka zitatu ndi agunda na makhungu pamenepo fala yantaqidhu udhu wawo si umaduka udhu umakhala bwinobwino na mwamuona mwana wa anzanu amene mmacheza nawo ndi mwana wa mamuna abereka kumene ndiye mwamunyamula tizana kuti udhu wanu uli bwinobwino sata udhu wanu waduka kamwana kamuna kanyamula kabebe kanzanu kacha kakudula nuudhu kamene kacha mwauze kuti no simudamvesese bwinobwino chifukwa china kuti pamene sharia imatiuza kuti udhu maduka chifukwa cha kugundana sharia idatifotokozera kunena kuti an yakuna kabiraini anthu akhale kunena kuti ndi akulu awiri otansinkhu amene aliyense akhoza kumamufuna nzake koma akapezeka kuti wina ndi wang'ono wina ndi wankulu wina ndi wang'ono pamene utizauza kunena kuti kugundana kulibe ntchito anzanu omwe nkutheka kuti no apandawo kwa bado mwana wanyuwani ndi aphiri akufuna kuti no akapereke
mpaso kumeneko abanda kukatenga kagelo kukabebe kwapasa aphiri kuti mwana uja ndi amene idu amene wabadwa uja ndi amunyamula aphiri tizauza aphiri kuti udzu wanuwo uli bwinobwino musaope kena kalikonse fuka mwana amene mwamunyamula indikhanda palibe chimene akudziwa sadafike msinkhu uja kuti anthu kumuona koma musilira tukuyankhula choncho pano pa fitwati llahi tahlul haya ndipo ngati muli ndine manga muli ndifunso sidina fotokoze bwino ndiye muli ndikuthekera kotero tapanga ni choncho kuti zabwino zifale mu umma wa mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mu condition number 4 akunena kuti no ani yakuna ajnabiyaini anthu awiriwo akhale kuti ndi anthu achilendo oti akhoza kukwatirana wal ajnabiyani tikamati anthu achilendo man laisa bainahuma maharamiya ndi amene pakati pawo palibe uharamu wina uliwonse akakwatirana. Naam, akuti pakati pawo palibe uharamu wina uliwonse akakwatirana. Wal mahramu man haruma nikahuha ala ta'bidi, mukamati mahram ndi munthu amene ndi haramu kumukwatira mpaka ndakalekale bisababi kharabatin mwina chifukwa cha ubale au ridhain kapena chifukwa cha kuyamwisa au musahara kapena mwina chifukwa cha upongozi. Naam, amene ndi amachidwa kunena kuti no mahram ndiye pakhale kunena kuti no pakati pawopo anthuwo akhale kuti no ndi anthu amene ndi achilendo akhoza kukwatirana akagwirana anthu ona kuti akhoza kukwatirana tisanena kuti udhu wawo waduka. Koma ngati angagundane anthu ona kuti no ndi haramu kukwatirana udhu wawo uzakhala kunena kuti uli bwinobwino. Naam, akuti maharamiya bisababin binasabin chifukwa cha mtundu umene wabadwa mwina ndi munthu ndi mchemwali wake au ridhain kapena chifukwa choyamwitsidwa ine ntabadwa anakandi yamwisa amayi yakuti ndi haramu kukwatira amayi amenewo, ndi haramu kukwatira ana amayi amenewo, ndi haramu kukwatira amayi yawo amayi amenewo, ndi haramu kukwatira amayi amuna awo amayi amenewo haramu chifukwa chona unakayamwa kumeneko. Inshallah tizafotokoza zimenezo. Au muswahara kapena apongozi yako haramu suga kwatira apongozi yako amene abereka akazi yako ndi haramu amene ndi haramu. Akuti wa adadu maharimi rajuli 18 ndi chiwerengero cha anthu amene ndi haramu kwa nzibambo kuwakwatira alipo kwanira 18. Inshallah lesson yathu amene akubwera tifotokoza zimenezo. Mulungu subhanahu wa ta'ala akudaliseni ngati muli ndi funso ndi manga kapena sidafotokoze bwino ndiye muli ndi kuthekera kutero tapanga ndi choncho kuti zabwino zifale mu umma wa mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Jazakumullahu khair, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.